Shalom, horsa manginang, pajupang musihita di programon, ima program ibadah minggu, tanggal 5 April 2026, di minggu Paskana Parjolo, manang pesta Parjolo parningotan Ari Haheheon ni Tuhan Yesus. Turpun jamita, dia sian kitab sada Korintus 5, mamukka sian ayat sada tolas tu ayat 10 sada. Di baksan topik di minggu, Hehe Yesus di hari patuluhon, Yesus bangkit pada hari yang ketiga. Turpun jamita boy mata jahat di kolam deskripsi, sonon ma penjelasan di khotbah. Di dojol mado buku sada Korintuson songon buku persoalan ala ragam niaka persoalan na di pasah ruas di Korintus tu apostol Paulus doh ruhut manang cara-cara na di tonahon sia Paulus lao paurohon manang paturiosa mulai sian taringot tuna mangoli juhut manang pelean jorboni pardebataon na leban pemakaian kerudung tata cara mangulahon perpanganan nabadia do lan na asing. Alai datung holan persoalan tata ibadah dohot nahobar tusi di bahasa apostol Paulus di suraton. Do tanggapan tuaka kritik manang komentar negatif na di pasah tuha Kristenon sada siani ima taringo tu parheheon ni Yesus na sian namate. Di do ibana dia ada 12 marhua madono ni nadeba sian tonga-tonga muna na soradong haheheon ni akanang mate duksanga hubarita taringo tu Kristus pabuanang dipahehe ibana sian namate. Sianon taboto do gudang do PHP na soporsea di parheheon ni Jesus sian hamatiani tungpe gudang saksi mata na marida Jesus dukon na tarsilangi ibana alai torop do pejol mana soporsea tu baritai pola do dialusia pasal Paulus dia 10 tolu alai anggo soadong haheheon ni akanamate dang nahehe nang Kristus si. Menurut aja musia turpu jamita di hari Jumat Agung na salpu Matius 27 ayat 53 di dok gabe ruar mana sida sin akatanomani jadi dung hehe Jesus rodo nasida tuhu tanabadiai patari dahun nasida tu torop halak. Jadi dang hula Jesus na hehe di hari patuluhuni gudang do pejol manang mate hian gabe hehe jala marasaur di tonga-tonga ni jolma di Yerusalem ima hutana badia na didok diturpuki. Nah amanginang di nabor hat akasisian ni Jesus tuliat di portibion na para ratu berita na uli ina sida berita taringot tuhai heon ni Jesus sido na paling terutama na di berita hon na sida jalala sodo na mabain tari masitutu hala rom do talak parise na marsogo di roh tu Jesus do tak kasisian nai pola do diulului jala ditakupi akahala na maberitahon ha heon ni Jesus sian hamatean. Jeladang holan memburu aka perjamita ni Kristusi na sida. Uhuk do di pararat na sida aka berita-berita hoax. Laho menyangkal haheon ni Jesusi. Sada bukti na jojo di pangasahon akasisian ni Jesus taringot tu haheon nai ima kuburan ni Jesus naung kosongi. Kubur yang kosong adalah bukti yang konkret bahwa Yesus telah bangkit. Adang arong be disibak kenai. Taringot tu son, gurang do teori na dipasahat akan naso porsiai laho menangkal beritaun. Mulai sian teori na mandok, na pingsan do Jesusi, dang natutu mati bana. Arong musim na mandok, salah masuk kuburan do kasih sian ni Jesusi. Kuburan Yesus kosong karena yang mereka masuki bukan kuburan Yesus tapi kuburan orang lain. Jala arong musim na mandok, na arong do na manak ko bakini Yesus. Olo do sada sian sisian nai na mabuati, olo do sada sian musuna. Ay nagudangan musuh ni Yesus di tikimanguli bana. Nah mari kita lihat, kita bantah satu persatu tuduhan-tuduhan ini. Nah parjolo tuduhan na mandok Yesus pingsan, dungosan diri, baru borhat sian kuburan ini. Di donasi do, sengaja do di bahen Yesus si pingsan di hau pinar silang. Yesus sengaja dibuat pingsan di kayu salib, jadi dang tutuna mati bana ala napa nape dang diponggolhon manang dirosak ninna di Yohanes 10 sia 32. Amanginang ada orang so dipersilako Jesusi jumolo do ibana dilasahi atau dihukum cambuk manghiuto sejarah 30 sia hali ma dilasahi Jesusi alana arong dapat dohan molo sampai 40 hali dilasahi sada jolma dampaknya sangat-sangat berbahaya. Dungi dilotaki do peuluna pakai bulu di Matius 27 atau 30 jala dia pehot do suksang duri atau mahkota duri tuluna jadi lapatanna nung ngalobi-lobi sian sasonga mate kondisi ni Yesus ada orang so dipersilakon ibana habe dipajal hot do pe ibana di hopinar silang leleng na onom jom di hosniari dang minum dang mangan dukon mate Jesusi di hopinar silang ada orang so dipaturun jumolo do ditulang adorana haruar mamudar dot aek sia daging nainin na di Yohanes 10 sia ayat 34. Amanginang molo luka tangan manang si jakta holan mudar do keluar air dan darah tidak akan terpisah kalau orangnya masih hidup. Jadi ima bukti bahwa memang natutu si tutu do mate Jesusi. Tidak ada keraguan sedikit pun tentang itu. Dungi dibuat ma ibana tu kuburan. Jala ditutup ma kuburan ni dohot batu nama sebulun. Pola do kedua halak Romawi nama dorong batui lahu manutup itu tanomani.
Di hari parjolo, duko salah hari sabat, laho do sisian ni Yesus laho berziarah tu kuburan ni Yesus. Di tengah dalan disungguli nasida do taringot batui. Markus 10 ayat 3. Isi memang gulang batui di hita sian baba pitu ni tanomani. Siapakah yang akan menggulingkan batu itu bagi kita dari pintu kubur? Mengikuti catatan di sejarah, batu penutup kuburan di abad parjolo ima masa ni Yesus biasana diameterna sada 1-2 meter, hafalna sampai 20 menang 30 cm. Jadi borakna boedo sampai 100 ton menang 2 ton mengida balgana. Dukoni biasana permukaan tempat papiakon batui dibahadoi agak miring menurun tu arah pintu kuburan. Jadi mulai yang masuk jol matu bagas, ikon manggeser batui itu gijang mah lagi. Ikon dopak gijang mah digeser lagi batui atau menanjak asabui masuk nasi dari tu bagas. Bohado bayaron di jolma naung dilasahi jala male-malean mangojar batu 2 ton sahalakna. Haru kasih seni Yesus dang boy sahalakna sida manggeser batui. Nah, napa dua hon salah masuk kuburan dona sida inna. Arong dosa deba mandok nah salah masuk kuburan dona sida. Bagaimana bila ternyata waktu murid-murid mau ziarah mereka salah masuk kuburan? Lawan nasida tu kuburan yana asing na kebetulan kosong. Molaon murahia do membongkar tuduhanon. Ai doa ka perempuan dongan ni Jesusi borhat tu kuburan pas laho mananom Yesus. Jala di ida nasida do kuburan ni. Ro di parpiak ni bakke. Masa boy lupa nasida na dia do tanoman ni Yesus. Lagi pula molo memang nasalah doa kasisian ni Jesusi, buah sadang dipatudu halak rom doh tahka halak parise bakke ni Yesus. Pabuahon memang natutudo di tanom Jesusi. Tinggal di bonasida mak kasisian itu tanoman ni Yesus. Ondo kuburan na anma bakke na dang natutu hehe ibana hamuro na salah masuk kuburan kan selesai. Ale buah sama dang di bayan nasida songoni. Ala nasida pe dang di boto nasida manang di dia bakke ni Jesusi. Napatuluhon na ditakko do bakke ni Jesusi dinna. Adong sadema mandok na ditakko nasida do bakke ni Jesusi. Baru dikarang nasida ma berita nong hehe do Jesusi. Manang boleh do musuh-musuh ni Yesus na manako bakke ni Jesusi. Asal orang dibuat akasisian nai. Amang inang dukon parmati ni Yesus martabu ni do sudah sisian ni Jesusi. Mabir do nasida ati bohadi dulu halak rom nasida laus ditakup. Dang barani nasida haruar apalagi lau tu kuburan. Lagi pula dijaga do kuburan ni Yesus. Adong 2 prajurit Rom nama jaga kuburan ni. Songo dia do tolak menasida mangalo prajurit profesional naung terbiasa marporang ay halaki pe nelayan do. Molo tumpe torop nasida Rom mangalo prajurit artinya dikeroyok nasida prajurit kemungkinan besar aka prajurit pasti do melapor nasida tu kaisar manang tu panggung gomi di luati. Ala dang adong laporan ni prajurit mando songoni. Ala memang dang adong narotu tanomani mangalak bakke ni Jesusi selama dijaga nasida kuburan ni. Ala buah sama dang adong nama jaga kuburan ni pas peroni si Simon do si Johannes. Ala adong do nama sa ada orang so ro si ni Yesus itu kuburan ni. Didok di Matius 20 lalu ayat 2 tu 4 masa magempa bumi jala tuat ma suruh-suruan sian surgo las digulang nasida ma batu penutup kuburan ni. Huma hiter ma aka penjagai gabela selaw ma nasida sian inganani. Di pabo nasida do nama saya itu situ ni malim. Alai las disuap do nasida. Di lehon matu nasida hepeng. Jala disuruh man nasida margabus. Molo arong nama nukun doko kamu ma naroro sisian nai borgin nai mana ko ibana taga terpurun do pihamin na. Na manginang buah sama dang marna masohot usaha ni jolma lao menolak haheyo ni Jesusi. Sebab kebangkitan Yesus adalah inti dari seluruh Injil. Didok si Paulus di ayat 14 ayang ngosohehe Kristus sian namate rumar ma jamita nami las rumar ma nang ha porsen nami. Andai kata Kristus tidak dibangkitkan, maka sia-sialah pemberitaan kami dan sia-sialah kepercayaan kami. Yesus adalah Tuhan dan Tuhan tidak bisa mati atau tidak bisa binasa. Jadi melodok dang hehe Jesusi, lapatan na jolma biasa do Jesusi. Gugur pandangan ni halak Kristen na mandok di mata do Jesusi. Molodang hehe Jesusi lapatan na dang toho na Mesias ibana. Alana mate do ibana ada orang sudi pasai ibana misi-misi mesianik na diramalhon akka panurirang di pada Nairobi. Nah dukon hehe Jesusi na matean adong do hira-hira 40 hari lileng na ibana tinggal di Portibion. Dipatuduhon madirina tutorop jolma. Jadi kurang do nama merang Jesusi dung ari hama mate nai. Jadi di si Paulus dia onom lobi 500 halak nong mamerang Jesusi. Toropan sian na 500 lagi mangulu dope ditiki di surat si Paulus suraton. Artinya ada banyak saksi mata yang melihat dan berbicara dengan Yesus setelah dia bangkit. Nah manginang si pasaton di jami dari sona manginang adong tolu na parjolo haheheon ni Yesus pabuahon adong pakirimon na mangulu. Di ngulut tau na manginang jojo do hitam biar taring otu umur manang masa depan. Aharo na masa sogut mangulu dope sogut buhan nama pernguluan nami haduan.
Buah sama bu itu rasa khawatir di rohata. Aladang adong kepastian. Tudos mos songon napa imahun berita siendongan manang keluarga. Salileng sonong kabarna dang binoto dope manang songon dia na situasina. Alai dison adong sada kepastian na dipasak Yesus tu hita. Adong hangoluat dukon hamatian. Ada kebangkitan daging dan kehidupan kekal setelah kematian. Dang hulan mati Yesus humong kopita. Alai hehedo musibana sian hamatian. Lapatanna kematian bukanlah akhir dari segalanya. Kebangkitan Yesus adalah bukti nyata, jaminan bahwa kehidupan baru bersama Allah itu benar-benar ada. Di hita halak na persea, hamatian nda ada be marlapatan namago atau binasa jolmai. Alai hamatiani dalat doi laho manopo tangoluan na sora suda di labung ni Yesusi. Na paduahon haheo ni Yesusi tanda holong ni debata tu hita jolma. Dilo si Paulus dia 10 alai na diaun waing sian asini rohani debatado ubahin na dapot jeladang na magopo asini rohana na tuawi di rajo misi Paulus do dirina na sotama iba na majalo asini rohani debata ai si durus mudar ni si hutoni Kristus do ibana na jolo gurang do halak na persaya na dipusa ibana alai rodo Jesus naung hehei madulo ibana di jodo ibana jelalas dipauba manguluna dari seorang penganiaya jemaat menjadi pemberita Injil. Sianon dipengot manusia itu hita haluau ni nda ada hasil usaha ni jolmai noni. Dang adong jolma na tau paluh diri na sadiri marhite ya kapabahina na denggan. Haluau ni holong sian di batas sabing dui na dipasahat marhite hiti anak na Tuhan Yesus Kristus. Ondo inti ni haporsian ni halak Kristen. Manusia diselamatkan hanya oleh kasih karunia melalui iman saja dan hanya dalam satu nama yaitu Yesus Kristus. Jalaha heyo ni Yesus paingoton musia tu hita ubal gado holong ni debata maribako dosa ni jolma. Dang adong dosa naso sesauna asal mahita porsia tu ibana. Dapat toluhon di jodoh hita gabe sitidangi di mana. Borak do sudah sisian ni Yesusi tu sado lihat ni portibion lau memberitaan berita las ni rohai. Ima naung hehe Yesusi sian namate. Ibana doha tuaun ni baga-baga ni debata atau penggenapan janji Allah na di pasahat akka panurirang na arong di pada Narobi. Mungkin suku-suku kita di rohata buasa ikut tuluari. Buasa rang di pagi debata ibana di hari paduahon. Marang marsugot nai. Di ayat 4 di dok si Paulus di tulpuk tahun naung tartanam do ibana gabe di pahehe di hari patuluhon hobar tuna tarsurati sesuai dengan kitab suci. Kebangkitan Yesus di hari yang ketiga adalah untuk menggenapi nubuatan kitab suci. Molo tajaha episode tamanginang didok disi Hosea on ayat 2. Saya pangulon na dohita duksal puduari tole patulu arihon paheheon na hita asa mangolu hita mardo penibana. Di buku Sada Musa 22 ayat 4 didok disi di hari patuluhon ma di ida si Abraham dolok nagabe inganan pamelihononi. Nah di buku si Jona bidusada ayat 17 tolu ari tolu borngin malelek na si Jona di bagasan butuhan ni dekke ada orang sodibon di bata ibana tu niniwe. Sianon naboy mata ida di hari patuluhon doro de bata mabuan hamonangan haluaun do tangoluan tuakana posona. Jala Yesus do Mesias di baga-baga de bata di pada Narobi. Ibana do dalan hati goran do tangoluan. Nang nakok di bana tu surgo lau paradehon ingalan tu hita aka jolma na setia mangihuton ibana. Narodo ibana musi haduan mangalap aka jolma haholongan nei. Gudang dope jolma namian di haholoman tugas tama pasahatu baritalas ni rohai tu nasida. Asa porsea nasida jala gawe partohap nasida di hanguluan nasora suda. Amin. Ima juna bui huwagi kami. Mudah-mudahan mohon bui bangun rupiah kadongan di dalam paradehon jamita di hari mingguan. Tuhan Yesus memberkati. Mauliate. Shalom.